Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Aql-i ttɛeṭṭileɣ akka ciṭuḥ fell-awen, samḥet-iyi, sɛiɣ ccɣel, aql-i ttheggiɣ i tmeɣra n yelli. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Wwiɣ-awen-d ass-agi claḍa, claḍa n ṭumaṭic, lweqt-is, claḍa n unebdu, telha mliḥ. Ilaq ad tfarṣem ussan-agi ṭumaṭic rxiset. Atan twalam daki, heggaɣ-d 800 grammes. Attan taki, attan 3005. Xir n 12000, 15000. Uqmeɣ-as-d, xedmeɣ seg-s tomate concentrée. Xedmeɣ-tt s liḍelli. Rniɣ râpiɣ ṭumaṭic, ččureɣ des sachets de congélation. Akka kan tettfaraṣem ma yili rxiset lḥaǧa, ma yili rxiset akka ṭumaṭic. Umbeɛd asma teɣlay d ajbad kan ad tjebdem s congélateur. Voilà. Daki sɛiɣ 800 gram n ṭumaṭic. Sɛiɣ daki yiwet n tfelfelt. Attan d tameqqrant neɣ snat n tlemmasin ad sxedmem uzeggaɣ-agi. Sɛiɣ xemsa n tfednin n ticcert, nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Daki sɛiɣ ixef n tejɣelt n lemleḥ, ifelfel aberkan, daki yiwet n tejɣelt ifelfel azeggaɣ, daki cwiṭ daɣen n sskeṛ. Ixef n tejɣelt-agi n dessert. Tura ad zwireɣ deg ifelfel-agi, parce que ifelfel-agi d adyuf, ad t-id-gezmeɣ i wakken ad t-ẓḍeɣ. Netta d ticcert-agi, ad t-ẓḍeɣ. Akka, ad gezmeɣ des carrés akka, i wakken ad yeshel ad teẓḍ tmacint. Akka. Ad t-id-ḍeggreɣ ɣer da. Ad s-d-rnuɣ, ad s-d-gezmeɣ ifednin akken ticcert, des rondelles. Akka. Uqmeɣ-d daki snat tjeɣlin n zzit uzemmur. Rniɣ-d, smareɣ-d ifelfel-nni d ticcert-nni ẓḍeɣ, yakk d les épices-nni, yakk d lemleḥ. Ad d-ssewweɣ ciṭuḥ ifelfel-agi. Ilaq ad yeww. Voilà, ad t-ǧǧeɣ ad yeww akka cwiṭ. Ad teddmem ṭumaṭic-nni, ad s-tekksem aqerru-nni dagi. Ad tt-id-tewwem akka. Kul nnefṣ ad tebduḍ akka ɣef ṛebɛa. Qliɣ-t cwiya. Rniɣ-as-d snat tjeɣlin n waman, neɣ tlata, ad as-rnuɣ, i wakken ad teǧǧem, i wakken ad yeww. Teẓram mačči d ṭumaṭic d ifelfel. Ad yeww s leɛqel-is di snat tjeɣlin neɣ tlata n waman. Ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus. Atan tura yeqwa ifelfel-nni akked ticcert, ǧǧiɣ-ten armi semmḍit. Smareɣ-ten-id akka sufella n ṭumaṭic-agi. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki, rniɣ-as-d lmeɛdnus-nni d-yeggran. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki tlata tjeɣlin n zzit uzemmur. Mbeɛd ad rwiɣ kullec. Dayen, tewjed claḍa-nneɣ. Win yebɣan ad s-yernu zzit, ad s-yernu i win iḥemmlen zzit uzemmur aṭas. Sinon, attan tewjed claḍa unebdu, teshel i uheggi, tabninant. Akka. Voilà. Tura ad tt-id-smireɣ ar tqedduḥt-agi ideg ad tt-id-serseɣ. Mbeɛd ad tt-awiɣ s afrijider i wakken ad ters, ad tismiḍ. Parce que c'est une salade. Voilà, ad tt-id-ixeddem bnadem deg imensi neɣ deg imekli. Voilà, la vinaigrette akked ifelfel-nni. Bnint mliḥ. Ssarameɣ ad tserḍem. Voilà, ad s-ternum cwiṭaḥ lmeɛdnus akka pour garnir sufella. Teẓram-iyi ḥemmleɣ aṭas lmeɛdnus, yeččur les vitamines. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, abonnez la chaîne-inu, partagez la vidéo-yaki, i wakken ad issinen medden nniḍen, ad ḥefḍen. Yelha win ay partajin les astuces, les recettes yelhan, nti partager d la famille, les amis, i wakken yakk lɣaci ad yeḥfeḍ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat, tanemmirt-nwen.